Duwang motorcycle rider ang binawianin buhay kan madiskwido sa Zone 3 Barangay Malod-Balod, Tigaon, Camarines Sur, alas 9:10 kasubanggi Hulyo 31. Binisto ang mga nagadan na sina Homer Valiente, 53 anyos, residente kan Barangay San Antonio, Tigaon, Camarines Sur, asin Reynard Gasga, 26 anyos, residente kan Zone 1 Barangay Pacol, Naga City. Basado sa investigasyon, haling gowa pasiring sa Naga City si Gasga, mantang haling Naga pasiring sa Tigaon si Valiente. Alagad nagkasalpukan ng mga ini pagabot sa lugar kan insidente. Ang lugar kasi ma'am na ito ay medyo madilim na at medyo may tinatrabaho ito ma'am sa road widening po, sa National Road po ito. Iyo pinakuhan ito. Ang mga street light doon ay medyo nahagi po ng paggagawa ng kalsada. Kaya medyo naalis po doon ang mga naipatayo na street light. Haling Naga, napaagi man sa lugar kan insidente ang Garchitore na MDRRMO, kaya naidara pa ang duwang rider sa Tigaon Infirmary. Alagad pigdeklara ng dead on arrival kan attending physician. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Beyando, daing man nakainom nin ara kan duwang motorista. Doon po sa ating mga motorista, kung tayo po ay nagbabiyahe, palagi po natin bago tayo sumakay sa ating mga bihikulo, i-check po natin ang ating kondisyon. Unang-una ang kondisyon natin sa buhay. Pangalawa, ang kondisyon ng sasakyan natin. Pagkatapos, kailangan na din natin mag-minor sa mga hindi pa natin masyadong kabisado ang daan. Lalo na ngayon, sa tuwan, marami tayo madadaanan lalo na sa mga national road. Ay under construction po ito dahil sa programa ng gobyerno na widening road po. Sa presente, pigasikaso na kan pamilya kan duwang biktiman sa indang mga bangkay. Nasa kustodiya man kan barangayan sa indang mga motorsiklo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.